Filemón, capítulo 1. Anin in Pablo in oknaq preso pa che' pro rmal la Jesucristo toq keri nbanon. Filemón, anin wachbil la qach'alal Timoteo, nqatz'ibaj awa carta ri in kamik, nqataq el awk'in. Atat at wachbil chipan ja samaj xin Jesucristo, in kongan natqajo'. Ja carta xin chaqaja' ja chaq'laj qach'alal Apia. In xin chaqaja' ja ra Arquipo. Ja ra Arquipo arja' oq soldado xin ja Jesucristo ruk'in. Ja carta kixin chaqaja' ja riglesia ja nkemol ki' pan awochoch. Ja rutzil ja nsipaj ja Dios chaqe, rachbil la ki'kotemal xin Dios, jatari' xtekochij más tre ja Qatata' Dios, in tre ja Qajaw Jesucristo. Filemón, anin kongan nmoltioxij tre ja Dios amwal, nin atnata wi pan oración, kongan nmoltioxij tre rumak ara abanon, como xurqa rbixik wk'in chi atat kongan ne'awajo' ja tinamit xin Dios, in iyuqul wi ak'u'x ruk'in ja Qajaw Jesucristo. Anin nk'utuj tre ja Dios chi ja yuqulbal ak'u'x ruk'in ja Jesucristo más china nsamajin. Xtiq'alajin ta chi utz nojel ja rutzil ja k'o pa taq ewanma, in xtiya' ta ruq'ij ja Jesucristo rmal. Anin nmoltioxij tre ja Dios, ja rabanon wach'alal, kuma ojoj kongan noqki'koti, rumak ja rajobenri'il xin Dios ja k'o chawe, kongan nxuk'xu'ij ja qanma amwal. Keri nbij chawe, como xurqa rbixik quk'in chi ja qach'alal janila nxuk'xu'ij ja kanma rumak nojel ja rutzil abanon chike. Wach'alal Filemón, como atat kongan ne'awajo' ja qach'alal, chewi' toq kongan nban recomendar chawe ja toq xteqaji ja rOnésimo awk'in, qas ta ki'il rk'ulik xtaban. Jari' niya'tal wi chawij chi nak'ul. Tzuk'a wi xta k'o ngan nbij chawe chi puersa nak'ul, ja keri' ma tina' wi nbij chawe, como ya'tajnaq chwe rmal ja Cristo chi keri' nbij chawe. Pro mta ngan ja xkatnuban ta mandar. Mejor ja nqaban, rumak ja rajobenri'il xin Dios ja ya'tajnaq chaqe rmal ja Jesucristo, chewi' toq kongan nban recomendar chawe chi nak'ul ja rOnésimo. Qas turqa chawe chi anin in Pablo, in ri'j chik, in chaqaja' in oknaq preso pa che' rmal la Jesucristo. Tabana' jun utzil, tak'ulu' peq ujtz'it ja rOnésimo. Arja' nk'ajol chwach ja Dios como wawe' pa che' xok wi' ralk'wal Dios, pro mwal anin toq xuban keri'. Ja nabey mta rsamaj chawe ja rOnésimo, pro ja kamik chik k'o chik rsamaj chawe in chwe anin chaqaja'. Kamik ntaq el chik utij awk'in in tak'ulu', tabana' tre kani anin ja ninak'ul. Ntaq el awk'in maske anin kongan ta ki'il chwe ja xtik'ije' ta más wk'in. Kongan ngan chi niruto' wawe' jaru'pa tiempo xkik'ije' pa che' rumak ja utzlaj tzij xin Jesucristo. Ja wi xtenk'ije' na más wk'in, jari' kani jun ayuda nataq ta atat chwe chi nto'ik. Xa rwari' mta ngan ja xta puersa nban chawe chi ninato', pro mejor nojel ak'u'x nojel awanma naban ja nwajo' chawe chi naban. Rmal k'ari' toq nbij chawe, mta naq ta nban tre wa' wari' ja maki ta at conforme. Como ja rOnésimo ma xla machaqa ta keri' ja toq xanmaj el jun tiempo awk'in, ma xla ja rk'amon ta chawe chi nmelol chik utij awk'in kamik pro nijchuj tij, ma jun tiempo chij ta. Arja' nmeloj awk'in, pro ma kani chij ta jun moso, pro más china vale chwach jun moso como arja' chaq'laj qach'alal chik. Arja' jun qach'alal ja kongan nel nuk'u'x trij in peor k'a chawe atat, como ja toq xteqaj awk'in, jari' jun ajsamajel ja nmeloj awk'in, in chaqaja' ruk'in ja Jesucristo yuqul wi ek'u'x chi ixka'i'. Jak'a kamik, ja wi nana' qaq chi anin in awachbil, tak'ulu' k'a ja rOnésimo, tabana' tre kani anin ja ninak'ul. Ja wi k'oli ja ma utz ta ja rbanon kan chawe, o wi k'o ruk'as awk'in, jari' taya'a' chinuqul anin. Wawe' nya' wi ja nfirma chi anin ja rin Pablo nintajowi. In atat chaqaja' k'ol ak'as wk'in, Como mwalanin toq xawil jun k'ak'a' k'aslemal ruk'in ja' Jesucristo, pro majta nwajo' chawe chi nana' awi' rmal. Keri' rb'anik, wach'alal, tab'ana' peq jutz'it ja rutzil ja nintajin nink'utuj chawe, tak'ulu' peq jutz'it ja rOnésimo, ja winak'ul, jari' nxuk'uxu'i ja wanma amwal. Pro rumak ja xa jun qab'anon ruk'in ja Qajaw Jesucristo toq nb'ij keri' chawe. Jak'a kamik ri', anin nintajin ninmajon rtz'ib'axik ja wacarta ri', in toq xteqaj awk'in, wojtaq chi atat nanimaj ja xinb'ij chipan, wojtaq chi masna xtok'o rwi' xtab'an chre chi rnimaxik. In chaq aja', tachomij pon peq jutz'it ja b'ar xkinwar wi' ja toq xkineqaj awk'in, como ja woyb'en anin kamik chi nk'axaxi ja roración ja remajon rb'anik pa ncuenta. Jari' woyb'en chi nya' lugar chwe chi ninbe awk'in. Ja qach'alal Epafras nutaq el rutzil ewach, arja' wachb'il wawe' pa che', pro rumak ja xa jun rb'anon ruk'in ja Cristo Jesús toq k'o pa che'. In ketaq el rutzil ewach chaq aja' ja qach'alal Marcos, Aristarco, Demas in Lucas, e j'e' e wach taq ajsamajela'. Qas ta nk'ej'e ewk'in ja rutzil ja nsipaj ja Qajaw Jesucristo chaqe. Amén.